na pogotowie drogowe będzie chować. Więc proszę na siebie, żeby powiedzmy, bo sobie tam trzeba palić, wybudować to wszystko i teraz, także tam co pierwszy dojedzie, na powiedz, to proszę tam na razie poczeka, nie podjeżdżę to.
terenie zajętych tutaj już dłużej. Wyjazd jasny jest na wodę.
Cały czas się wyłącza samochód, którym rośnie, dopóki my nie przejedziemy, żeby ona właściwie znowu normalnie. Jak to można było zgłosić, nie pogarnąć do tych organizacji. Nie wiem, czy pomniejsze, tak gdzie jest coś jeszcze, tak no.
samolotu stawienka do Batowego. Możesz, ale nie mogę. 9 do poligrafii do ciebie lecimy. Jesteś teraz, jesteś na miejscu? Jesteś na miejscu z tej kolizji? No, ze światłem ruszyłem. Dobra, tak jesteś na miejscu, to zróbmy tylko właśnie, żebyś na 24 miała tylko raczej zakładowego wodę wcześniej na kabinie i wracała z powrotem, wiesz, jak jesteś tam na miejscu, to zawsze
Jak pan sam już pan tu rozprawiał, mówiłem, nie pan tylko nie, że na jedno to robię na maszynę, Trzecia na nowe policji przyjechało, tak.
Przyjąłem, jadę.
którym jesteś miejscu?
110 u góry.